Hi everyone, welcome back again. The lesson of the script, we are going to still continue study about the places in the city. Places in the city. But this video, this lesson, this script we are going to study places in the city 2. Why not you have studied finished places in the city 1 สถานที่ต่างๆในเมือง2สถานที่ต่างๆในเมือง2 You can see from the picture on the left and right hand. Are you ready? If you are ready, let us go and see the detail, make your understanding, and then practice by yourself as much as you can. Let us go see the word number 1. Let's practice together. Grocers. Grocers. ร้านขายเครื่องย่อยร้านขายเครื่องย่อย Next, continue to number 2. Grocery store. Grocery store. ร้านขายเครื่องย่อยร้านขายเครื่องย่อย Next, continue to number 3. Jail. Jail. Cook. Cook. Next, continue to number 4. Prison. Prison. Cook. Cook. Next, continue to word number 5. Laundromat. Laundromat. ร้านซักผ้าร้านซักผ้า Next, continue to number 6. Laundromat. Laundromat. ร้านซักผ้าร้านซักผ้า Next, continue to number 7. Library. Library. ห้องสมุดห้องสมุด Next, move to number 8. Mall. Mall. ห้างสรรพสินค้าห้างสรรพสินค้า Next, continue to number 9. Museum. Museum. พิพิธภัณฑ์หอพิพิธภัณฑ์ Continue to number 10. Motel. Motel. โรงแรมแคมทางมีบอนจอดรถเฉพาะโรงแรมแคมทางมีบอนจอดรถเฉพาะ Continue to number 11. Parking lot. Parking lot. บอนจอดรถบอนจอดรถ Next, continue to number 12. Pharmacy. Pharmacy. ร้านขายยาร้านขายยา Next, continue to number 13. Drug store. Drug store. ร้านขายยาร้านขายยา Next, continue to number 14. Police station. Police station. สถานีตำรวจสถานีตำรวจ Next, move on to number 15. Post office. Post office. ห้องการไปรษณีย์ห้องการไปรษณีย์ Next, continue to number 16. Pub. Pub. ร้านเหล้าร้านเหล้า Next, continue to number 17. Park. Park. สวนสาธารณะสวนสาธารณะ Next, continue to number 18. Restaurant. Restaurant. ร้านอาหารร้านอาหาร Next, continue to number 19. Railway station. Railway station. สถานีรถไฟสถานีรถไฟ
Next, move to number 20. Supermarket. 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 Continue to number 21. Shoe. Shoe. ส่วนสัตว์ ส่วนสัตว์ Now, this lesson break here. See you the next video, the next lesson. Thank you very much for all of you have followed and subscribed on my videos on YouTube page, Messenger, Facebook, especially for WhatsApp. Encourage me create the new lesson, new video for you. Many thanks again.